Masuak baliak jin tadin, katiko kito manguok indak tutuik muncuang. Hacin, mati dah. Ko lipstik ko 75, badak Nivea 125, calak mato 300 ribu, maskara 250 ah, sakali pakai sajuta 200. Ha, apo dibaco? Hacim, manga awak? Ha? Awak yang si basin mengucapkan alhamdulillah. Apo arti alhamdulillah? Segala puji bagi Allah. Kenapa kita mengucapkan alhamdulillah? Kenapa? Setiap kito kali basin, 1000 jin, ko dalam tubuah kito triliunan jin dalamnyo ko. Setiap pembuluh darah, kato Nabi, ada triliunan jin setan ado dalam tubuah awak. Setiap kito basin, kalua 1000 jenis jin. Hacim, alhamdulillah, kalua 1000 jin. Jawaban kito nan mandanga apo? Ha? Ha, ayo, siko. Ha, gagu nampak tu. Nyo beda beko tu, kalau laki-laki beda pulo, yang padusi beda pulo. Akhirnyo nan padusi baa pulo? Yarhamukillah, yang laki-laki. Bedai ateh jo bawah nyo. Ka dengan ki, ka, ki. Yarha. Kalau laki-laki apo? Yarhamukallah. Yang padusi? Yarhamukillah. Apo artinyo? Semoga Allah merahmatimu. Acin. Alhamdulillah. Yarhamukallah. Semoga Allah merahmatimu. Balian doa baliak ka urang nan mandanga tadi tu. Yahdikumullah wa yaslihu balakum. Panjang tu, Ustaz, pendek. Dia ndak dapek tu dah, wan. Iyo tu. Cubo-cubo liek. Yahdikumullah wa yaslihu balakum. Ha, ha, ha. Ulang liek. Yahdikumullah wa yaslihu balakum. Lai apo? Kito tes, ambo yang basin. Hacin, mati dah. Hacin, alhamdulillah. Ha, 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 gagu ya. Ah, cubo ibu basin, ibu kacamato. Ancam kacamato depan tu. Cubo ibu, basin. Ai, baa lo. Malu malang cangok kanyang. Cangok bana pegang urang. Cubo ibu, acim yo. Bako pamalu ah. Eh, kalau manuntuik ilmu tu, ndak ado malu-malu, samo jo bagini ko. Ha. Kalau manyebarkan agamo, ndak ado malunyo doh. Ndak ado sagan-sagan, sampaikan, walaupun itu pahit. Tapi kalau mancilok, ah, ondok-ondokan lah. Ah, iko lah, nak malu urang lah. Sia namo iko? Tati. Tati namo. Sia namo? Linda. Ah, Bu Linda. Linda Susanti. Ah, Bu Linda, cubo, cubo sin. Ah, cubo sin dulu. Ai, baa lo. Dicubonyo malawan, jo baa lo caro, eh. Lai apo Bu Linda nyo, nah? Lai apo? Ambo basin. Hacim, alhamdulillah, jawabannyo. Hah? Ko tando nak mandanga. Yahdikumullah, gitu. Alun tantu ambo manyawab tu. Tu teh uniang taranga talingo tu buka dulu. Ha, yahdikumullah tu ka awak nan basin. Paham? Lai mangarati? Nah, setiap kita basin mengucapkan alhamdulillah, kalua 1000 jenis jin. Tapi, ado tapinyo. Masuak baliak jin tadin, katiko kito manguok indak tutuik muncuang. Takkan kuat bana malah. Ah. Lai otak itu, nah, ado bana. Ado gitu. Ah, lai tak itu. Ndak mau pondok lai, gosip pun ado. Tu mangkonyo manguok kito tutuik ijak, bisa jo muncuang tangah. Ah. Tarang tu. Setiap kita menguap, tidak tutup mulut, masuak baliak sejenis, 1000 jenis jin. Podo ae. Tadi ngecek alhamdulillah, kalua satu jin, ah, manguok sudah itu, masuak lo baliak samo indak. Lai paham? Lai mangarati? Kito mangucapkan alhamdulillah sunnah, yang manjawab wajib. Duo. Lah duo tu mah. Siap-siap lah. Anak-anak yang dapek beko, apak agiah balanjo beko. Ha, yang dapek. Pakai deretan. Ndak dapek di anak-anak, anak-anak umur 60 jadi juo. Nah, lai amuah tu. Gagui kayo, weh, pas mapai. Itu yang nomor satu manjawab basin, eh, manjawab salam. Yang kedua manjawab basin. Katigo. Ketiga, hak kita sebagai orang Islam kepada orang Islam yang lain adalah ketika diminta nasihat, hendaklah memberikan nasihat yang baik-baik. Ado urang mangadu kapado awak, minta tolong, minta pandangan, minta pandapek, agiah pandangan nan elok-elok, ijan nan ndak elok, atau pakaro yang buruak. Contoh, ni, aduh, ikonyo, anak sakolah, rompa nak bali deh. Tasiro cabiak lo. Nah, yang modal pitih dah duit ni kan. Po jawab ndak elok. Kau tu teh, kalau ka manyalang tu ya, tahu ko den bao. Kai katiko patang ka mau. Mandoa kami di rumah datang udah. Dikatai-katai ni urang. Urang ka manyalang ko. Oh, wai. Ndo buliah tu doh. Lai urang takah itu kan? Ndak ado tu nah. Siko mah ado teh lai malu elok-elok macam tu ya kan. Urang pondok dia. Di manyarah urang ka awak. Lah minta tolong urang ka awak, tibo awak, awak katai-kataian. Baa parasaan awak kiro-kiro? Ha? Baa parasaan awak? Manyarah urang ka awak, tibo awak, awak katai-kataian. Baa laki ni unjui. Payah lah laki ni. Nah, lai urang sayak yang tak itu. Maraso ndak lai tu doh. Tu urang sasak saduit. Nah, ado urang sayak gitu tu. Nah, ndo buliah doh magiah pandangan kito ka urang, agiah solusi, agiah jalan kalua. Walaupun ndak bisa kito manyalangannyo, tapi agiah solusi. Ijan dikatai-kataian. Kau tu teh, kalau ka manyalang, kamari u. Patang ado kami mantau samo no pai u dah. Sakik palo kecek u, itu bantuak au. Nah, baa caro Ustaz, caronyo lain nan lambuik manulak, jawab dengan santun. Iyo tu, wah, iyo tu yo. Tanggal bara sakolah? Tanggal 7 Juli ko ha, sapatu alun bali lai, baju baru, sakolah alun lai. Iyo tu. Caro manulak yang bagus, baa lah manjawab yo. Pitih lai di saku muko 200 ko. Kok ambo salangan ka kau beko, laki ambo ka mambali tank baru. Banyak je alasan. Laki ambo ka mambali mic, laki ambo ka mambali kopi, ambo ka mambali baju, anak ambo ka mambali gincu. Banyak je alasan. Dengan syarat jan kataian inyo, agiah alasan awak. Lai mangarati tu. Manyarah urang ka awak, makin minta pandangan urang ka awak, ijan dikatai-kataian, agiah pandangan, lai pitih ambo sabananyo dia. Tapi baa teh, kok ambo salah ka kau mah, iko ambo ka mambali racun gua, kok palak ka diracun gua, baa caro itu deh. Ah, ka itu, nyo maraso, eh. Oh, iyo lah ni, oh, takah itu, nyo dia lah manengah ka nan lain. Kan manih jawabannyo. Indak dikatai-katai, kok tak, kau tu manyalah, lunak gigi berlidah. Patang mandoa ni, ayam tu talam caliak kamari, ndak buliah tu. Jan diungkik-ungkik kesalahan urang lain. Iyo tu. Iyo tu. Lai urang sayak lah itu. Lah. Ijang lai, yang ikut di lai ni. Ilah. Lah. Tigo. Lah tigo tu, ah. Ketika orang minta nasihat, berikan nasihat yang bagus, Pak. Bagus. Nan kaampek, apabila kita diundang walimatul urus, pesta perkawinan, ko dalam tanda kurung, pesta perkawinan. Dalam kitab fikih I'anatul Thalibin, walimatul urus namonyo. Ndo khitanan doh, ndo lo doa salamaik doh. Walimatul urus, pesta perkawinan. Ado urang nan ngundang awak, wajib kito datang. "Eh, Ustaz, patang baliak ka rumah, kami undang, datang kan, tai datang." Baliak dendam awak. Indak, ado sipaik takah itu tu nak. Awak lo ka datang ka rumah, eh. Baralek kami patang do pai tu. Bacaliak catatan, merah catatan paja awak. Lai takah itu sipaik awak. Indak, jawab indak. Lah, ambo ceramah buka-buka meh, lah, simpan ko lah. Kalau sakik hati, alhamdulillah. Ndak ado sakik hati doh, syukur alhamdulillah. Nah, ketika Ketika ado yang ngundang awak pesta perkawinan, tahu kito alek, sehat badan awak, ado wakatu awak, ndo paiyo doh, haram hukumnyo. Nah, sebab kenapa? Maundang sunat, manghadiri wajib. Apo arti wajib? Dikarajoan, bapahalo, ditinggaan, badoso. Ah, itu nan wajib. Ustaz, kami basalisiah paham jo nyo, Ustaz. Baik, entah. Kanai pincuran saketek halaman rumah, inyo balacak saketek, sapo kami. Gara-gara pincuran rumah, ndak disapo doh. Baralek, baralek lah, Ustaz. Baogen, baogen lah. Kami baogen lah, kami surang. Ndak buliah. Ustaz, di ma kategori wajibnyo? Seandainyo nyo ndak datang, ndak pai jo awak. Baa lo tu, Ustaz? Inyo di alek awak ndak datang, ndak awak pai ka datang. Elok lo teh awak. Kini pertanyaan awak, awak maniru Nabi atau maniru Lee Min Ho? Song Joong Ki? Atau Shah Rukh Khan? Awak maniru Nabi atau maniru Linkin Park? Lai tahu Linkin Park? Ndak tahu dah, namo ndak tahu dah. Pokoknyo lah tasabuik namo lah teh. Sia nan kito tiru? Nah, Nabi. Kenapa? Nabi itu contoh, teladan. Disakiti inyo, dicemehkan inyo, dihina inyo. Katiko urang maundang, datang. Eh, itu teh Nabi teh, Ustaz. Awak ko basariak, Ustaz, baranti. La ilaha illallah. Ndak buliah tu. Itu hubungan kita sesama manusia. Nyo ado duo, iko lah ya. Hablum minallah, hablum minannas. Hablum minallah mendaki, hablum minannas datar. Kalau ka Allah itu instruksi, perintah, ndak bisa. Tapi kalau dengan manusia, kalau memang ado halangan, boleh. Apo halangan awak? Ustaz, halangan kami, Ustaz, sakik. Boleh. Ustaz, halangan kami, Ustaz, ndo tahu kami doh tanggal e doh, lupo kami. Mo kaji lupo ka dimangan, boleh. Iyo lo. Di ma kategori wajib, Ustaz? Nah, dalam fikih mengatakan kategori wajibnya 40 rumah dari muko, 40 rumah dari sabalah kanan, 40 rumah sabalah kiri, 40 rumah sabalah balakang. Dalam fikih itu mengatakan, itu kategori tetangga. Itu dari rumah awak, ituang ka kanan 40 tu tetangga awak tu. Ituang ka kida itu tetangga awak tu. Ituang ka balakang tetangga awak tu. Wajib pai. Lai tarang? Lai mangarati? Lai paham? Kanapo? Sakik buruak awak nan labiah tahu. Ndo dunsanak kito yang ado di Jawa doh. Ndo sanak kito yang ado di Medan doh. Ndak ado sanak kito yang ado di Malaysia doh. Partamo kali nan ka mancaliak awak tetangga, Ustaz. Tetangga tu bana tidak mancakak kami, Ustaz. Ndak ado salah kami doh. Nyo cakak kami. Baa kiro-kiro, Ustaz, oi? Sekalipun ado permasalahan antaro awak dengan inyo, wajib kito pai. Kalau kategorinyo kalau diundang. Tapi kalau ndak diundang, pai jo awak, kama latak muko. Lai takah itu doh. Ndak diundang e awak doh. Pai jo awak, dek makan gulai ayam. Lai takah itu doh. Lai takah itu gaek kiro-kiro. Ndak diundang urang, awak pai awak. Itu tidak boleh. Ustaz, pai jo, Ustaz, dek minta maaf, sekali minta maaf boleh. Hukumnya makruh. Apa itu makruh? Dikerjakan tidak berdosa, ditinggalkan berpahala. Takuik beko pai kito baralek tu, dek ado salisiah paham saketek, tibo sadang makan, ka iko mato ya. Iya, undang aja. Ih, malu aja. Ado ni undang pai. Eh, lah undang aja. Dok. Ih. Hati-hati. Akan mendatangkan dosa. Atau hukumnya makruh. Sudah makan tu basalam, inyo nyampai lo. Ikolah ndak diundang, makan di hidangan Prancis, ai ndak lo basalam, pulang leh. Alah, wai. Tabang buliah deh bahaso tu. Lai mangarati? Lai paham? Kapan undangan itu haram didatangi? Satu, ketika ada unsur maksiat. Contoh, kan hobi bana lo. Laki-laki lah umumnyo pai bagalek jam 9 malam atau jam 10 malam. Apo tujuannyo? Sambia manonton orgen. Itu hukumnyo haram. Ustaz, ndak buliah nonton orgen. Ndak ado dalil manyuruah nonton orgen tu. Hiburan, Ustaz, boleh. Hiburan tidak disalahkan. Yang disalahkan adalah unsur di dalam hiburan tadi. Disonggiangan urang awak mangan jijik tu. Itu disonggiangan urang. Kan biduan tu bajoget enak. Disonggiangan awak dia. Biasanya tak asik. Asik. Eh, kan, panah songgiangan. Nan padiah bana pulang jam 1 kadang baliak lewat Sungai Talang. Minum e tua, tua oplosan tu nampak dah boyo. Tahu oplosan? Nan mau bali busa sasuai tu ah. Minum tu, asik. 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 Padahal oplosan. Tahu oplosan? KW palsu. Oh, asik tu. Gati, kalau di Sasak ado istilah bahetong. Tahu bahetong? Maetong pitih, dia serahkan dulu. Apo katonyo? Sanak masih joget tu, ah. Asik lah, tapi sebelum, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari Kepala Jorong Pondok menyampaikan, Dek Ijang lah manunjukkan jam 10, kito barantikan dulu jam istirahat kito, kito bahetong. Apo kecek nan mabuak? Ayah anda, ayah dong, jerong dia. Ayah anda. Didongkak sajo lah. Ah, itu urang pondoknyo, urang Sarik ado mamabuak tu. Nah, padahal mamabuak Sarik mabuak tu. Asia. Tak ado mabuak. Padahal musiknyo biaso, main, tapi joget lah. Asia. La ilaha. Kalau jam 8 ka bawah, itu musiknyo masih dangdut. Rena, Rena, Rena. Itu dangdut. Tapi kalau jam 10 ka ateh, itu disko. Aji, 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 aji. La ilaha Tuhan, woi, oi. Tembak patui kito beko. Ndak takana ari bareh dari rumah itu. Ndak takana bareh rumah itu. Lah jadi rumah itu. Ado ni kira apa itu? Malawan sama itu. Ndak takana bagai dek inyo dok bareh ndak ado di rumah tu. Nan tahu, aji, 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 aji. Pargoi, pargoi tu pargoi. Oh. Ah, ui pargoi. Baru pargoi. Ah, ayo pergilah. Ah, ah. Ko gadang ni baru tahu tu yang pargoi. Barang kiro-kiro iso. Situ datang haram. Situ datang unsur haram. Pai bagalek kito anak padusi lai pulo. Bagalek mancaliak anak, caliak apo? Caliak anak namonyo. Caliak apo namonyo? Caliak anak, caliak anak, nak. Maliti anak. Ayo, bahaso lainnyo maliti anak. Pai siang-siang jam 3, bakumpua azan asar. Iko badan lah tabawah, gincu lah tabawah, kiro-kiro lai kito apuih baliak ka aia. Ko lipstik ko 75, badan Nivea 125, calak mato 300 ribu, maskara 250, sakali pakai 1.200.000. Kiro-kiro kito apuih lo. Hei, lai kito apuih, eh. Allahu Akbar. Asam, weh, apa tu, weh. Kalau ke bandar rancak, ilang maskara ko. Iyo tu. Indak, iyo kecek pulo. Pai bagi sangajo ni bakumpua jam 3, pai jam bara? Jam 5. Bakumpua ciek jam 3 tu. Nan pai jam 5 juo. Ah, iko nan induak-induak lah tu. Jan nampak laki-laki tadi, laki-laki nan salah. Akhirnyo induak. Di ma unsur haramnyo? Katiko meninggalkan yang wajib paling utama, solat, dibandingkan pai bagalek. Tu mangkonyo, pai asar lah tingga tadi asar. Pulang e jam 6 lewat saiciah. Tahu saiciah? Jam 6 lewat saparampek. Lauak tu kalau diciah tigo, ah, saiciah namonyo tu, ah. Pai jam asar, pulang e jam 6 saiciah. Tibo di rumah, latiah. Mano ka latiah tadi makan gulai, gulai kambiang. Tu sakik kapalo. Kiro tu mesti, ah, nah. Elang ni tu, tu. Ah, nama tu dia kerja laki tu, tah, banyak makan agiah kau. Tengok, tengok, tengok. Gincu mah. Ah, gincu mah lah teh. Merah. Nah, tu rumah lah latiah. Iduik lo ciri ikatan kita, apa? Ikatan apa? Ikatan cinta. Ambo dia nak pernah manonton tu tahu doh. Iduik lo ikatan cinta. Wih, laso le. Sambia bakipeh. Ah, ilah, ilah. Ah, ilah, ilah. Tambah manangih, ya. Sia namo cinta namo. Sia namo takut tambah dak tahu doh. Ha, hati-hati itu. Nah, di situlah unsur haramnyo tadi. Ketika yang wajib jatuah hilang, dek gara-gara baralek tadi. Makonyo, bakumpua kito sudah sumbayang asar, pulang sabalum sumbayang magarib. Masa mati. Lo, lo, tes satu. Dari indak dah ikut dari so, indak. Dari apa ikut sana ya? Jangan leh, ha, gua tak suka. Samo dari nyo. Lah. Iyo. Tambah lagi, tambah lagi jadi. Hukum mendatangi walimatul urus tadi, hukumnya wajib. Jika ada unsur tadi, unsur maksiat, barulah hukumnya haram. Lai mangarati? Lai paham? Bapak, lai paham? Kok nyo mik lah dareh, suaro dareh lo tu double dareh namonyo. Nah, lanjut. Berarti nan nomor bara tadi? Nomor bara tadi? Ampek dah. Hukum mendatangi pesta perkawinan hukumnya wajib. Ustaz, kalau mandoa salamaik urang, ndak pesta doh, mandoa salamaik, hukum mendatanginya sunnah. Apa hukumnya? Sunnah. Dikarajoan bapahalo, ditinggaan indak badoso. Itu doa salamaik. Khitanan sunnah. Diundang urang, wak, lah anak ambo basunaik, doa gitu saketek, sunnah. Di ma wajibnyo? Ketika walimatul urus, dalam kitab I'anatut Thalibin karangan Ibnul Qasim, bermazhab Imam Syafi'i. Paham? Lai mangarati? Ah, jan pai jo baralek jam asar tu leh. Gincu tu ditipian saketek. Itu je lah, langsung dibantah. Ndak merah bibia kami, Ustaz. Alah, teh. Ketika orang laki-laki lain mancaliak kemolekan tubuah awak, banapsu urang mancaliak tubuah awak, badoso sia? Laki awak. Galak, sanang ati tu. Laki badoso. Dikagumi urang kecantikan bini awak, nan badoso laki. Ndak sumbarang manjadi laki tu doh. Ha, masuak kapado hak dan kewajiban laki dia tu. Hati-hati. Jadi, Ustaz, ndak buliah kami manggaya, Ustaz? Buliah. Nan indak buliah tu berkelebihan. Paso bana, baso lain, menol. Gincu, ndak baenol doh. Menol. Gincu samerah-merah, bantuak bendera PKI bantuak. Maskara sataba-taba, bantuak jalan lintas bantuak. Tu maskara. Ih, mano maskara iko tu iko? Ambo ndak mangarati, bro. Maskara kecil, maskara kecewa. Ha. Ah, kanai paluah saketek luntur. Sadang makan dagiang. Balangek le, kipeh jauah le. Cak, oi. Oi. Baa. Api nah dulu, api nak senter lu, baa ka mancaliak. Kecek laki, baa lah mato ko bangkak. Maskara luntur. Ah, hati-hati tu. Jan manggaya bana, nah, awak. Nan dibuliahkan bersolek adalah masuak musajik. Khuzu zinatakum inda kulli masjidin wa kulu wasyrabu wa la tusarrifu. Al-Quran. Setiap kalian masuak ka dalam musajik, manggayalah, berhiaslah, wala tusarrifu, jan balabiah-labiahan. Iko pai baralek, lai ancak-ancak baju. Pai wirid, baju ni ndak basasah dipakai. Ah, itu urang pondok tu, ya. Urang pondok tu batuduah. Oi, urang pondok! Wah, dalam TV, wah. Oi! Manggaya awak ka surau. Pakai pasminam sigi ampek tu. Urang pondok mah ceramah. Iko pai wirid dari ma nan jilbab indak ka dipakai lah, itu dipakai. Wirid biaso ni. Apo kacaliak wirid? La ilah. Urang maligi dia. Gak pai baralek samo mancaliak Tuhan. Oh, lala. Kalah pado Sarino tu, Sarino. Mundur, cantik, cantik, mundur didongkak, eh. Inyo artis, inyo tu mundur cantik, awak cuma mundur cantik, kena dongkak tu. Ha, jan manggaya-gaya berlebihan. Allah marah, "Wala tusrifu." Jan balabih-labihan, ijan terlalu benol bana gaya awak. Sedang-sedang sajo, yo, tu. Ketika seorang laki-laki dikagumi oleh, seorang perempuan istri dikagumi oleh suami orang, nan badoso laki. Ha, kena tu. Beko kalau pertanyaan, silakan. Nomor bara tadi? Nomor ampek. Nomor limo lah. Iyo, nomor ampek se. Manjawab salam, manjawab basin, memberikan nasihat. Boleh? Walimatul urus. Nomor limo, apabila ada yang sakit di antara kalian, kato Nabi, mako wajib kito manjanguak e. Asa kito dapek kaba. Iyo tu. Ado nan sakik di antaro awak, dunsanak kito, tahu kito sakik e. Eh, ni, di ma apo nampak e? Yanti nampak e? Oh, di jambak e. Baa, lah tigo ari e diimpoi. Lo dapek kaba do. Nan tahu ambo do. Pailah. Pai ka ingkin, ndo lo dibao pisang doh, ndak lo dibao e doh, limau manih ndak pun dibao e. Panakuik. Pai ingkin, eh, baa. Itu teh kau. Nenek mo dikinali takah iko lo teh sakik e. Ndo talok makan deh doh. Bubua meh dimuntahan e, duo ari sudah tu mati lah. Ilah, oi, oi. Ka mati ambo kini ko mah, oi. Ilah, Tuhan, oi, ilah. Indak kekuatan nan nyo agiah doh, lah takuik nan nyo antaan. Ndak buliah doh. Ustaz, pai kami balok dibantu e condo e, kalau nak mambawa buah tangan. Apo istilah lain e tu? Oleh-oleh, apo istilah lain tu? Oleh-oleh atau buah tangan. Pitih ndo lai, Ustaz. Pai kami ka rumah sakik tu, ndo lo lah suah raso e kalau ndak buah tangan doh. Sakurang-kurang e pisang sasikek. Iyo tu, kato Nabi, bukan itu. Hal pertama yang menunjukkan kesan adalah, hadiah pertama adalah tabassum, senyuman indah kapado nan sakik. Baa ni? Entahlah, ya gitu jawab ko ni. Di dunia itu deh ni. Sarang HP jo lamo kito pakai, lai usak se apo e, casing e, lai usak layar kaco e, kadang kabua bagai. Uni ko lah lamo teh di dunia ko. Lah 63, lah biaso ko nyo. Agiah baso takah itu, jan ka mati ni kalau gini. Ayo pacah-pacah. Ndak buliah tu. Itu baso takuik, baso manakuik an namo itu. Ndak buliah tu. Agiah semangat. Eh, nak adoh ko ni? Adoh kan? Oh, tahu urang meh corona, kan adoh ko doh. Elok-elok meh lah. Semangat meh tubuah awak tu. Banyak makan nasi. Ah, makan nasi, ya, oi. Bubur meh tamuntah, ya Allah. Tu baa ni, tu lah. Takana film Indosiar apo tu? Ku menangis. La ilaha Tuhan. Ha, itu film ni, yo. Wah, saya lah dokter itu tu lah. Indak kecek tu. Indak kecek. Nah, ketika ada yang sakit di antara kalian, maka hendaklah pergi menjenguk, pai ka sinan, calian wajah indah awak, agiah senyuman. Itu hubungan kito sesama manusia akan lebih indah, akan lebih erat, akan lebih rapat. Lai paham tu? Nabi, katiko inyo dizalimi, dilempar oleh orang Quraisy itu, orang-orang kafir itu, katiko sumang catiok nyo lalu, diludahan tu, umahnyo tu batingkek, Nabi lalu di lorong rumah tu, diludahan, tuh, tuh, kanai kapalo Nabi. Apo kecek Nabi ka ateh? Ah, itu Nabi tu. Kiro-kiro awak diludahan urang tarompa bagini tu. Di muko awak. Tu, ada. Ada. Kurang baloga, baloga deh, baloga. Tarompa baru tu, ko kapalo. Kapalo Nabi diludahan urang, ndo amuah malawan doh. Katiko tarang inyo nan maludah ko sakik, apo katonyo kapado Khadijah? "Ya zauji, ya zaujati, wahai istriku." Hayya ta'am, ma makanan-makanan lazzatun yang paliang lamak. Apo makanan kini nan kau masak nan paliang lamak? Oh, ado, wahai Rasul, roti kering, bungkuihan kini. Takajuik Nabi, Khadijah. Ah, laki begini ko. Wah, datang Presiden Indonesia, Jokowi, ya, ko. Disiapkannyo makan yang enak, dibungkuih langsuang nyo pai manuju si rumah urang Yahudi, urang kafir tadi, nan sakik. Totok pintu, tok, tok. "Assalamualaikum." Nan sakik tadi bariang di tampek tidua. Bininyo mancaliak dari jendela. "Eh, eh, Jo," baso awak, eh, wah. "Jo, Muhammad, mangai kamari. Antah lai bungkuih di bawah, baa, Jo. Eh, jan bukan lah mati, muko ditabeh muko. Eh, nyo baludah muncuang, eh. Eh, nyo baca, yo. Alah, mati, weh. Ambiak pedang." Diambiak pedangnyo, dilataknyo di bawah tampek tidua. Supayo beko kok Nabi dicakiak di Nabi, bisa dilawan, eh. Dalam pikiran si yang sakik tadi. Buka pintu, nampak dinyo dari jauah. Illalah, wahai sahabat, wahai dunsanak ambo, baso awak, wah, illalah, wahai, dipaluaknyo. Lah damam engkau. Baa, apo damam engkau? Lah lamo ambo nak mancaliak maludah kapalo ambo, kama engkau salamo ko? Kiro-kiro takah itu awak, eh. Diludah urang kapalo awak. Damam kok tanyo lo. Di ma rumah sakik, eh? Yarsi. Mati aja. Yarsi mati. Mati yo. Yo, lah, biarlah. Urang sakik, oh, bagak. Katigo urang sakik, talok dia. Nah, diselamatkan, dipaluak, apo kato urang kafir ko kapado Nabi? Seperti inikah Islam? Takah iko teh agama Islam? Kami ludahkan engkau, kami hina engkau, kami caci maki engkau, bako engkau elok-elok miang. Nabi ndak badakwah waktu itu doh. Ndak ado kecek, "Masuklah ka Islam," ndak ado doh. Bacolah syahadat itu doh. Nabi cuma dengan sikapnya saja, dipaluaknyo, "Semoga cepat sembuh. Semoga syafakallah, syafakallah, semoga Allah menyembuhkan engkau." Itu saja. Pai Nabi leh. Mambulakang Nabi, dipaluaknyo baliak. Pap. Nabi. "Asyhadu an la ilaha illallah wa annaka Muhammad Rasulullah." Dek nyo nampak di mato kapalo, "Dan engkau adalah utusan Allah. Saksikan, ambo masuk Islam." Ndo badakwah, ndo mangecek Nabi doh, cuma dengan sikap inyo. Ah, itu nan asli dakwah. Ha, ndo paralu berkuar tinggi-tinggi bana doh, tapi dengan sikap kito, dengan pakaian kito, dengan tingkah laku kito di kampuang, akan mambuek urang sagan kapado awak. Iyo tu. Iyo tu. Ah, itu dakwahnyo sakik tu, ah. Diludahan di lawan musuhnyo, tetapnyo baelok ati. Kiro-kiro awak lai bisa tatiru kayak itu tu? Ha? Lai tatiru kayak iko? Iko ibu-ibu kalian nan minta apo judulnyo ko? Judulnyo hubungan tentang manusia, tapi ndak tarimo kalian, ndak baa lo tu. Kayak itu tarimo kami, Ustaz. Nyasa kami minta itu judulnyo. Judulnyo barek lo hubungan antara manusia. Iyo itu teh carito, eh. Hubungan Nabi dengan sahabat, hubungan Nabi dengan non-Islam, hubungan Nabi dengan istrinya. Lai kiro-kiro gitu tu. Karena pancuang kambiang awak di urang, kiro-kiro lai kito maaf, oke? Ah, caliak kambiang aja, ya. Kalau kambiang ketek, ah. Kalau kambiang tigo kali aja, berhenti, Ustaz. Tigo kali aja bisa lo korban tu aja. Nah, ya, tu tando awak tadi, nah. Nah, jadi tugas kito adalah bertahap, bertahap memantapkan hati awak. Awak ko adalah maniru Nabi, umatnyo Nabi. Ndo non-Islam kito tiru doh. Indak lo urang barat kito tiru doh. Nan kito tiru adalah Nabi. Diludahan, dicemeehkan, nyo tetap sayang kapado musuhnyo tadi. Nah, nomor ko bara ko? Nomor 5 lah sudah. Terakhir, nomor 6. Lah, anam ko, eh, dalam duo. Namo gigi yo. Lai apa dalam duo? Ha, nomor 6. Hak kito dan kewajiban kito sebagai orang Islam adalah, kato Nabi, apabila ada yang sakit di antara kalian, yang sakit, apabila ada yang meninggal mautan fi ahadikum, apabila ada yang meninggal di antara kalian, mako ikut serta dalam penyelenggaraan jenazah. Tadanga ado maningga di kampuang awak, tolong ikuik ka sinan. Walaupun ndak ikuik kito, apo istilah ko? Apo papan ko, manga namo ko? Manga namo istilah ko? Mangatam. Nah, walaupun ndak ikuik kito mawai papan atau mangatamnyo, cukup kito hadir di situ, nampakan muko nan janiah hati nan suci. Tugas awak tu, hak awak tu, kewajiban awak tu. Lai tarang tu. Iko maningga tetangga di duit ni speaker dareh. Karaoke di rumah. Ha, biasanya tapakai minyak wangi. Asik. Ko coba patuih rumah tu beko. Alah teh. La ilaha Tuhan. Maningga urang sabalah, tahu eh maningga. Ha, di lapo eh, ha, manonton TV di dareh, manonton musik di dareh, baronggiang bai di rumah, ha. Ndo doh. Kewajiban kito adalah ikut serta dalam penyelenggaraan jenazah. Pai kito ikut menyolatkannyo, kito caliaknyo. Walaupun ndak talok kito mamandikannyo, kito angkekan aianyo, atan di situ. Ah, itu tugas awak tu. Hadis diriwayatkan oleh Abu Hurairah, siapa-siapa yang ikut serta menyolatkan dan mengantarkan ke kubur, dapek pahalonyo dua kirot. Sahabat bertanya, "Nabi, apo duo kirot tu?" Duo kirot tu, kato Nabi, Gunuang Pasaman jo Gunuang Talamau dijadikan ameh, diagiahan kapado urang yang ikut menyelenggarakan jenazah tadi. Bara gadang pahalo itu. Kiro-kiro Gunuang Pasaman tu, dijadian ameh, di ma latakan, kan? Hah? Di ma dilatakan pitih, kan? Hah? Di kupiah aja, wah. Di kupiah, kupiah gadang bana tu pitih. Ha, kiro-kiro di ma dilatakan pitih, kan? Ha, untuak urang yang ikut menyelenggarakan jenazah. Pai awak ka sinan. "Ustaz, baa lo kato manyumbayang, Ustaz? Ambo ndak sumbayang, Ustaz." Baru caro. Kan ado alasan sakitu tu. Ado alasan urang ko, kan, apo ni, oi? Apo tu, ya? Baa kami ka pai, Ustaz, oi? Baa kami kato manyumbayang, neh? Kami me ndak sumbayang doh. Astagfirullah, Rabbal baraya. Jadi muhasabah lo jadi leh. Kenapa? Faktanya di lapangan, ko di kampuang baco, wah, siko lo, siko elok saudara. Ado 40 urang dari rumah mantan, jong-jong. Lah, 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 lah. Tibo di surau, nan ka mati bisuak tigo urang. Nan Pak Jorong surang, Pak Dai surang, pangurus musajik surang. Ado balimo laki-laki. Nan padusi anggota Wirid Yasin, duo urang. Nan kalua dari Wirid Yasin, duo urang. Nan ka masuak Wirid Yasin, duo urang, anam. Di ma banyak nan 40 tadi? Wah. Mahokok di situ, ah. Bara sawit sakilo tu? Oh, tak, kamu tahu nombor dah. Di ma ka kubua tu? Tak, kamu tahu nombor dah. Nan padusi apo tak? Iyo tu nak. Idik ko nak tahu gitu dia. Tak tahu balado ka pasa. Alah mati, teh kini bajau nak. Tu teh, idik ni tahu gitu dah. Itu teh tahu, sumbayang lah kau. Eh, kau ni sumbayang dah. Mautai lu, ah. Oi! Lai takah itu. Ah, mantap. Iko nan paralu. Iyo je. Cuma malu, ko direkam gua. Tu ditanyo, ah, "Ustaz, di ma surau tu?" Di Sariak malu mau jadi, eh. Kepala jorong kawan, bo. Takah itu Sariak je. Ko direkam, ha? Lapeh ka Jakarta. "Hai, guys." Tahu Jokowi. Cemeh nampak. Lai tarang tu. Itu fakta tu. Iyo dak? Labiah banyak nan tagak-tagak di lua, ado lataknyo tangan di situ tu, mancaliak ka dalam. Oh, teh, iduik yo. Wah, iduik sana. Kita sumbayang lah. Ha, sumbayang lah. Ambo lah tuo sumbayang dah. Ko fakta, fakta. Pas ka kubua, banyak lo, eh. Oh, duduak tu, di ma batu nisan barasiah saketek. Iko tipi dah. Banyak urang kito kubua niko lo, rami bambu je. Oi, urang mati baru, eh. Hati-hati tu. Nah, itu fakta. Dek ambo dulu pesantren pun ado salat jenazah namo e, anak pesantren diundang ka Binaga, manyolatkan. Rami di anak pesantren ni. Wah, abang-abang sudah namo lebih tahu mungkin. Yang kalau mungkin ndak diundang anak pesantren itu sebenarnya, mungkin nan ka mati bisuak tigo urang. Itu di kampuang, mah di Sariak ko rami sado, alhamdulillah. Yo tu. Ha, tu lah. Ha, itu fakta itu, bukan bohongan, itu fakta. Bisa dikaji, diteliti tu. Labiah banyak nan pai maanta, maota-ota di lua, dareh-dareh, galak-galak, daripado nan ikuik sumbayang. Iyo tu. Iyo tu. Ko maaf-maaf be ko ah. Ambo siko diundang be yo. Beko. Honda ambo warna merah. Ah, plat lain tu ah. Beko sakik ati tu, beko tu ustaz kareh tu suaro. Suaro mo yo kareh. Baso mo yo kareh. Tapi ati mo lambuik. Gagah lo tu. Iri bilang bas. Papale, papale. Masuak, eh. Masuak, eh. Ha. Alah, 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 yang 10 hari, ah. Ah, luleh je. Cubolah nak lasuah ceramah. Alah, Ustaz. Cubolah lambuik-lambuik baceramah. Kito ko ka mati sado, eh. Nan alun basumbayang, sumbayanglah lai. Babanyak bazikir. Apo kecek balakang? Alah, teh, Ustaz. Alah, teh. Satangah jam Ustaz tu mangecek tu. Alah, pulang tu, alah, alah, Ustaz tu. Ah, cubo dah mari-ari ateh iko. Ko lain lah lalok, ko ambo torek, ambo suriak lo liak. Cubo lalok. Lain lah lalok dah. Ah, caliak wah, ko lah kalua, wah. Ndo buliah kalua tu. Anu, aro. Nah, itu fakta itu. Ketika ada yang meninggal, banyak nan pai mahota leh daripado ikuik. Alasan satu, dek mungkin ndak tahu niaik usoli, eh. Apo usoli, antah. Soli, soli, kok soli doa aja leh doa. Boleh. Kalau sebagai imam, tidak boleh. Tapi sebagai makmum, ikuti si imam tadi. Dulu buliah ado kito surang lo. Imam usolli ala hazal maiti, awak usolli apo kecek imam, Allahu Akbar. Dulu buliah lo. Baco ni ati, sangajo aku sumbayang janazah alah teh, jan usolli kecek imam, Allahu Akbar. Dulu buliah. Ha, lai paham, bro? Oi! Lai mangarati? Ai, ikuik awak sumbayang, duo kirot dapek di awak. Gunuang Talamo tu gadang tu, termasuk gunuang tertinggi pulo, laweh pulo. Adi jadikan ameh untuak awak, wak masuakan ka umah awak, di ma latak ai pitih kan? Cilok di urang ko. Elok lo ti awak. Nah, lai tarang tu. Kito juga harus pandai pemuda kito, ijan tunggu mangkatik mati. Ditunggu ne mangkatik mati. Baa mangkatik mati? Nan manyumbayangan, imam katik. Nan manguntiang kapan, imam katik. Manggali kubua, adiak mangkatik. Boleh, mamandian, imam katik. Kalau mangkatik tu dah mati, sia nan bakubua deh. Hei, kalau mak katik tu nan mati, sia manguntiang kain, eh? Kalau mak katik tu nan mati, sia nan mamandian, eh? Apo jawaban, eh? Mandi surang. Aku balagu mah boleh, ha. Mandi surang kecek pulo. Kain basahan dibawo mandi. Apo? Babunyi, eh? Tibo, apo? Tibo, ambo pantun ko kurang pandai, ambo. Kain basahan dibawo mandi. Tibo mandi dibawo pulang. Lah mandi dibawo pulang. Amal ibadah dibawo mati. Eh, harto banyak dibagi urang. Itu tu deh. Bajalan, ambo. Pokoknyo bapantun. Ha. Si merbak si bungo capo, labiah harum dari bungo si janjang. Kalau lah uni tinggaan dunia ko, jo laki-laki diambiak urang. Ha, si merbak si bungo capo, labiah harum di bungo si janjang. Kalau apak tinggaan dunia ko, oh, bini nan rancak disantuang urang. Yo, tu. Tambah yo lah. Eh, tu teh disantuang urang, ado laki leh. Majando, marando. Terang tu. Perhatikan itu. Pemuda tugasnya adalah menggantikan regenerasi untuk nan tuo-tuo. Ijan tunggu, itu ka jo mangkatik tu, Ustaz. Mangapa ni mangkatik? Iyo lah, yuang, oi. Mangkatik iyo lah pandai. Awak sia. Awak ka calon mangkatik, iyo tu. Ka calon mamak urang. Kalau hanyo tahu, eh, Free Fire, PUBG, baik, kawan. Baiklah, kawan. Balakang, kawan. Baiklah. Balakang, balakang. Ka iko mato, eh. Eh, eh. Eh, eh. Nak, ato mangubah, eh, Ka iko mato, eh, ka tangah. Dek main game tu juo. Asik di tu jo. Apo, apo, apo? Eh, Roni, bali ka lado kini. Eh, mana, mana, mana? Roni! Umak kau awak sudah nak. Matang awak ni awak yo. Itu dah lah kamu yo. Roni! Eh, umak. Diariak dulu baru jalan. Urang gaek tu. Woi, galak siko. Diariak baru ka jalan, urang gaek tu. Bako ru lo kecek, kinali lu jadi yo. Ba gaek ru. Itu paek, apo namonyo? Nan ka ditokok tu, ah. Paek, ah. Diariak disoraan baru atau dia nak kini ko pakak. Mano pakak? Talingo cuki basumbek jo genset. Asik dia manangan Free Fire. Lah bangkak mato ijo, mato Free Fire ni baru. Amuah, apo tu? Balakang mato tu. Aku anak ini. Ndak ado lah. Tu anak pondok ni, siko lah.